Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Ырӑ ир сире, хаклӑ юлташсем, савнӑ тусӑмсем те ырӑ тӑвансем. Ҫӗнӗ кунпала саламлама васкатпӑр. Пур ӗҫре те сире маттур пулма сунатпӑр. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа черетлӗ куна ир пулсан кӑларӑмран пуҫлар. Ҫак самантрах хӑвӑрпа пӗрле ырӑ кӑмӑла вӑратма та ан ӳркенӗр. Эпир пур телекуракан патне те хаваслӑх, ырӑ кӑмӑллӑх тата ҫепӗҫлӗх туйӑмӗсене сенкер экран урлӑ вӗҫтеретпӗр. Ҫак куна тӗрӗс пуҫлас тесессӗн Чӑваш наци телекуравӗн сассине вӑйлӑлатма ыйтатпӑр. Юлташсем, саламлатпӑр сире тата паян ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Ҫӗнӗ кун сире нумай мӗнле калас, лайӑх эмоцисем парнелетӗр. Пирӗнпе пӗрле чӑнах та эсир пуҫласан ҫӗнӗ куна ҫавӑн пек пулать, юлташсем. Тата аса илтеретпӗр, эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Пирӗн ушкӑн яланах сирӗн валли уҫӑ. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлӑр, кӗтетпӗр сире. Кашни кун вӑл ҫӗнӗ ӗмӗт, ҫӗнӗ тӗллев тата ҫӗнӗ кун пулнине эпир манса каймастпӑр, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та кашни телекураканшӑн кӑсӑклӑ пулӗ тетӗп, Дима. Паян мӗн пирки сӑмахлӗҫ-ши пирӗнпе, мӗн пирки шутлаттарӗҫ-ши пире тесе нумай телекуракан пуҫ ватса лараҫҫӗ пулӗ-ха. Эпир хуравне халех пӗлтерместпӗр, ҫапах та чи вӑр-варрисем интернет тетелне кӗрсе ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн юлашки посчӗ айӗнче еплерех ыйтусем пуррине вуласа паянхи темӑна шахвӑртса илме пултараҫҫӗ пулӗ тетӗп. Чи хастаррисене ҫавӑнта йыхравлатпӑр та. Ахальтен мар, Дима, халех палӑртса хӑварар пулӗ. Паян эпир хамӑр туссене, сенкер экранӑн шанчӑклӑ юлташӗсене, Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитмешкӗн тӳлевсӗр билет парса хавхалантарӑпӑр. Кирек епле ӑмӑртури пекех пирӗн пӗртен-пӗр ҫӗнтерӳҫӗ пулӗ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ комментари хӑваракан хастар. Ҫавӑнпа та пирӗнпе ҫыхӑнма васкӑр, эпир ҫак ӗҫе тума вӑхӑт та уйӑрса паратпӑр. Тусӑмӑрсем, ҫак самантра пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр йӗркеленӗ Кунран кун рубрика эфира васкать. Пӗтӗм тӗнчери ӗҫ хӳтӗлевӗн кунӗ. Раҫҫейре васкавлӑ медицина ӗҫченӗсен кунӗ. Хими хӑрушсӑрлӑхӗн кунӗ. 1943 ҫулта Пушкӑртстанри Кармаскалӑ тӑрӑхӗнчи Тинӗскӳл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Григорий Васильева Совет Союзӗн Паттӑрӗ ятпа чысланӑ, анчах вилнӗ хыҫҫӑн. 1964 ҫулта Шупашкарти Советсен тӳремне Ленин ятне панӑ, халӗ вӑл республика тӳремӗ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарта Василий Иванович Чапаевӑн мӑнукӗн мӑнукӗ, сакӑр ҫулхи Василиса, чиркӳре шыва кӗрсе ят илнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Салапайкассинчи 1913 ҫулта хор дирижерӗ, композитор, Чӑваш Ен тата Раҫҫей ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Герман Лебедев кун ҫути курнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Чуманкассинче 1938 ҫулта Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш СССР халӑх артисчӗ Нинель Смородинова ҫут тӗнчене килнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Малти Ункӑпуҫра 1930-мӗш ҫулта чӗлхеҫӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, академик Мефодий Чернов профессор ҫуралнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Тӑрӑнра 1950-мӗш ҫулта композитор, вӗрентекен, хор дирижерӗ, Чӑваш АССР культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валентин Кузнецов кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Ҫӗньял Тукайра 1950-мӗш ҫулта скульптор, вӗрентекен, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Людвиг Тихонов ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫапларах пуян кунран-кун рубрика паян туссем. Сирӗншӗн вӑл тата та тухӑҫлӑрах пуласси никама та иккӗлентермест. Майпа усӑ курса пирӗн пӗчӗк пӗлтерӳ туса хӑварас килет. Иререх тусӑмӑрсем тимлӗ пулӑр. Алла калем тытма, умма шурӑ хут хума та манса ан кайӑр. Енчен те ҫывӑх вӑхӑтра сирӗн ытарайми тӑвансене, мухтавлӑ тус-тантӑшсен ҫуралнӑ кунӗ е пысӑк сӑлтавлӑ уяв пулсассӑн, эсир вӗсене Чӑваш Ен наци телекуравӗпе ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлас тетӗр пулсассӑн, эпир сире валли ятарлӑ ҫыхӑну мелӗ шутласа тупрӑмӑр. Ӗҫ вӑхӑтӗнче тата ӗҫ кунӗнче эсир тӳлевлӗ ҫыру тума пултаратӑр 8800 201 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа. Ырӑ ӗҫ тума планлар пулсассӑн, ҫак ӗҫе сирӗн ҫӑмӑллӑн пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗпе вара пур ӗҫ те тухӑҫлӑ та лайӑх пулни яланах кулленех ҫирӗпленсе пырать. Пирӗнпе пӗрле пулӑр тата паянхи ир пулсан кӑларӑмӑн тӗп калаҫӑвне хутшӑнма та ан ӳркенӗр. Паян эпир кӳршӗсем пирки калаҫатпӑр. Юлташсем, эсир кӳршӗсемпе мӗнле хутшӑнусенче ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сеть ушкӑнра тата сирӗн кӳршӗсем нумай е ҫук сирӗн кӳршӗсем Та пурӑнатӑр-ши вара эсир сирӗн кӳршӗсем ҫук пулсан? Ой, Дима, паянхи кун ҫакӑн пек ӳкерчӗк шел пулин те пӗрре те сайра хутра тӗл пулакан ӳкерчӗк мар. Ялсенче кил-ҫуртсем юхӑннӑ май, вӑт пӗлетӗн-и, хӑш-пӗр урамра пӗр е икӗ киллӗ урамсем те пур. Ҫавӑнпа та кӳршӗсӗр ҫынсем те шел пулин те телекуракансем хушшинче пур пулӗ тетӗп. Тата ҫакӑн пек ыйтусем. Эсир кӳршӗсемпе туслӑ пурӑнатӑр-и, час-часах харкашатӑр-и, пӗр-пӗрне сывлӑх ҫеҫ сунатӑр-и е пӗр-пӗрне палламастӑр та-и? Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырӑр, тархасшӑн. Мӗнпур комментарисене вуласа паратпӑр. Ҫапла, ҫапла. Маттур пулӑр, парне ҫӗнсе илӗр. Тата ир-ирех кӑмӑл-туйӑма эсир Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе пӗрле пуҫлама та ан манӑр. Ҫамрӑк журналист Милена Алексеева сире тимлӗ пулма ыйтать. Сурӑхсен паян таврари ҫынсемпе ытларах калаҫмалла, ӗҫтешсемпе пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшмалла. Ӗҫ вӑхӑчӗ иртнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ тум туянмашкӑн лавккана ҫул тытӑр. Вӑкӑрсен паян ҫынсене хирӗҫ чӗнме хӑрамалла мар, чӗрӗп пек йӗплӗ пулма сӗнеҫҫӗ сире ҫӑлтӑрсем. Укҫа-тенкӗ сферинче халиччен усӑ курнӑ майсемпех ӗҫлеме тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсен паян хӑйсен шухӑшӗсене ҫынсен умӗнче хӳтӗлес пулать. Таврари ҫынсен шухӑшӗсем вара сирӗншӗн ӑнланмалла мар пулаҫҫӗ. Ваттисем каланӑ пек, виҫӗ хыр хушшинче ҫухалса кайма пултаратӑр. Раксене ҫӑлтӑрсем ӗҫре ытларах вӑй хума хушаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн укҫа ӗҫлесе илесси эсир мӗн чухлӗ ӗҫлени ҫинче тытӑнса тӑрать. Ӑшӑ енне отпуска канма каймашкӑн вара сире сахал мар нухрат кирлӗ пулать. Арӑслансем паян пуринпе те урлӑ пулса кайма пултараҫҫӗ. Ҫынсенчен лайӑхах мар хыпар илтме пултаратӑр. Канаш кирлӗ пулсан туссем патне ҫул тытӑр. Вӗсем сире яланах пулӑшӗҫ. Хӗрсем паян хӑйсем ӗҫре мӗнле паха вырӑн йышӑнса тӑнине ӑнланса илеҫҫӗ. Пуҫлӑхран канаш илмесӗр пысӑк ӗҫсене ан пуҫӑнӑр. Юрату енчен вара сире паян ӑнӑҫу кӗтес ҫук. Тарасасен паянхи куна активлӑ ирттерме тӑрӑшмалла. Куна шӑм-шаксене хускатнинчен пуҫлӑр. Ҫӑлтӑрсем сире стадиона е бассейна ҫул тытма ӑнӑҫлӑ кун тесе систереҫҫӗ. Скорпионсем паян хӑйсем мӗнле ывӑнса ҫитнине туйса илеҫҫӗ. Ку вара, паллах, ӗҫре чӑрмав кӳрӗ. Килте вара мӑшӑрпа ан тавлашӑр, тӗп ыйтусене пурнӑҫлама ӑна шанса парӑр. Ухӑҫӑсен паян хӑйсен пӗтӗм пуҫланӑ ӗҫне вӗҫне ҫитермелле. Сирӗн паян ҫынсен умӗнче мухтанас килет. Апла пулин те хӑвӑра сӑпайлӑ тытӑр, ырӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Каҫпа савни тӗлӗнмелле япала каласа пама пултарать. Ту качакисем, эсир паян хӑвӑрӑн сывлӑх хавшанине туйса илетӗр пулсан тухтӑр патне васкӑр, юнри сахӑр виҫине тӗрӗслеттерӗр. Инҫе ҫула тухма сире паян ҫӑлтӑрсем сӗнмеҫҫӗ. Шыв тӑкансене паян чылай ӗҫ кӗтет. Пӗччен эсир вӗсене пурне те пурнӑҫласа ӗлкӗрейместӗр. Ҫавӑнпа та юлташсенчен пулӑшу ыйтсан аван пулмалла. Пӗччен шыв тӑкансем вара пулас савнине тӗл пулаҫҫӗ. Пулӑсене паян пуҫлӑх йывӑр ӗҫ шанса парӗ. Анчах та ахальтен вӑл сире ӗҫсемпе купаламасть, сире малашлӑхра ӗҫ картлашки тӑрӑх хӑпартас шухӑшлӑ вӑл. Мӗнех, ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ пуриншӗн те усӑллӑ пултӑр, туссем. Мӗн пуррине хакласа, пичченче йӑлтӑр-кулӑ ҫуратса эпир ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Аса илтерсе хӑваратпӑр, шӑпах та ҫуркунне вӗҫӗнче Европӑра кӳршӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уяв вӑл ниепле официаллӑ мерӑсемпе йышӑннӑ уяв та мар, ҫапах та ман шутпа ҫав тери лайӑх хутшӑнура пурӑнакан пускилсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ кун тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та кӳршӗсен темине те ир пулсан кӑларӑмра хускатас терӗмӗр. Ма тесессӗн паянхи кун акӑ Аслӑ Мӑнкун уявне хатӗрленӗрен пӳрт ҫумалла-и, килтӗрӗшре тасатмалла-и, акӑ ҫу уйӑхӗ ҫитсессӗн улма лартмалла-и, пӗтӗм ӗҫсене эпир кӳршӗсемпе пурнӑҫлатпӑр ҫапла вӗт. Ку вӑл кӳршӗсемпе пурнӑҫлакан ӗҫӗн мӗнле каламалла чи пӗчӗк шайне кӑна палӑртрӑм-ха эпӗ. Тачӑ ҫыхӑнура лайӑх хутшӑнусенче пурӑнакансем вара кирек епле уявне те, вак-тӗвек ӗҫӗсене те пӗрле тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӳкерчӗке курсассӑн пирӗн чун хӗпӗртет кӑна паллах та. Ҫавна май ир пулсан кӑларӑмра пӗлес килет сирӗн кӳршӗсем еплерех-ши? Сире ӗҫ-пуҫра пулӑшаҫҫӗ-и? Е вӗсем сирӗн пач та ҫук? Е эсир харкашса пурӑнатӑр-и? Пӗтӗмпех паян вӑрттӑнлӑха уҫса комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварӑр. Акӑ Николай Семенов ҫырса хӑварнӑ тухӑҫлӑ та хаваслӑ, кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма сунатӑп паянхи кун пур ҫынна та тет. Кӳршӗ-аршӑ пускил тепӗр тӑванран та хаклӑрах тесе ахальтен каламан пулӗ ҫав халӑхра. Европӑра эп пӗлнӗ тӑрӑх эс кам патне те пулин, мӗнле те пулин сӑлтавпа пырасса маларах систермелле. Унсӑрӑн кӗртмесен те пултараҫҫӗ. Пирӗн апла мар вара, хуть те кашни кун тӗл пулса калаҫ тет. Анчах та хӑвӑрах каларӑр, ялсем пушансах пыраҫҫӗ. Паллӑ ӗнтӗ ӗҫ ҫукки. Тата ялти шкулсене пӗтерсе ачасене район центрне илсе ҫӳрени те питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Паллах, ҫамрӑксем куҫа-куҫа каяҫҫӗ. Ялта ача ҫук тӑк пурнӑҫ пӗчӗккӗн сӳнет. Хӑш чух ҫӑл ҫумӗнче ҫакӑнса тӑракан витрене ҫав тери упрас тени ун йӗри-тавра тӑпӑртатса тӑни хӑй ҫӑлӗ типсе ларасси патне илсе ҫитерет тесе ҫырса хӑварнӑ Николай. Тавах сире ҫакӑн пек комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Николай хӑйӗн хуравӗпе пӗр темӑна ҫутатса тепӗр ҫав тери пысӑк, ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗ темелле. Шел пулин те ҫак ыйту паянхи кун та тӑрать. Сӑмахран, эпир халӗ те ҫамрӑк-ха, ҫапах та хамӑр ачалӑха таврӑнас пулсассӑн, эх, кӳршӗсем патне мӗн чухлӗ мӑнуксем килетчӗҫ, аса илер-ха тусӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем. Ахӑртнех сирӗн те аса илӳ ҫӑмхине сӳтнӗ май ҫакӑн пек ӳкерчӗк куҫ умне тухать пулӗ. Эпир вара лапталла выляттӑмӑрччӗ. Пытанмалла, тытмалла. Пирӗн йышра 20 ачаран сахал ҫын пулман та пулӗ. Вара хырӑм выҫса кайсассӑн пӗр-пӗрин килне кӗреттӗмӗрччӗ те ҫӑкӑр чӗллине касаттӑмӑр, шыв сапаттӑмӑр, унта ҫиелтен сахӑр хураттӑмӑрччӗ те урама тухса ҫиеттӗмӗр. Акӑ вӑл кӳршӗсемпе туслӑ пурӑнни. Никам та пире ҫакӑн пек сахӑрпа ҫыннӑн ҫӑкӑрне ҫинӗшӗн хулӑпа хӗнемен. Вӑт ҫакӑн пек кӑмӑллӑ аса илӳсем. Ҫак аса илӳсем паянхи ир кашни телекураканӑн кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Эпир Алина Николаеван хӑйне евӗрлӗ шухӑшӗпе те сире паллаштарар тетпӗр. Салам тесе пуҫланӑ вӑл. Алина Михайловна, сире те сывлӑх сунатпӑр. Марук кӳрши Тимахви ҫапла пӗрре савӑк ир тухса пӑхать пахчана. Унта чӑх-чӗп пӗр ана. Паллах, хӑйсен чӑххи мар, хӑйсен ун пек вӑр-вар мар. Хайхи-майхи чӑхсене чиксе тултарать миххе, леҫсе парать васкаса Марук патне тарӑхса. Марук питӗ чиперскер, пӗртте качча кайманскер. Тимахвие кӑмӑллать, Чей ӗҫмешкӗн йыхравлать, куҫран йӑлӑнса пӑхать, Марук каҫару ыйтать. Кӑшт хӗрӗхрен иртнӗскер йӑлкӑлса пӑхсан Марук чӗри ирӗлчӗ тӑрук. Чейне ӗҫрӗҫ пылпала, ҫеп-ҫемҫе шушкӑпала, хайхи вара каҫхине сӑнарӗҫ ҫӑлтӑрсене. Килӗштерчӗҫ пӗр-пӗрне, тав турӗҫ шурчӑхсене. Ҫакӑнтан вара вӗсем ик хуҫалӑх чӑххисем. Тимахвисен картинче сӑхаҫ тырӑ пӗрчисем. Ют пахчана кайни ҫук, савӑнать тинех Марук. Шӳтлӗ сӑвӑ парнешӗн мар, кӑмӑла ҫӗклеме тенӗ. Галина Михайловна та шутласан Дима ҫав тери пурнӑҫри мӗнле каламалла, тӗл пулакан ӳкерчӗке сӑнарласа панӑ темелле пулӗ. Пирӗн телекуракансен хушшинче мӗн чухлӗ мӑшӑр хӑйсен юратнӑ кӳршине качча тухман-ши? Ҫапла пулӗ чӑнах та. Акӑ тата тепӗр э, комментарий Радимир Семенов ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир туссем те тӗлӗкех пире вӗрентнӗ. Кӳршӗ вӑл тӑванран та хаклӑрах тенӗ. Чӑнах та пӗтӗм ӗҫсене эпир ытларах кӳршӗсемпе хутшӑнса пурнӑҫлатпӑр. Пӗрлӗхре Вӑй. Эпир вара Муркаш районӗнчен. Пирӗн кӳршӗ тӗнчипе паллӑ чемпионка Вера Соколова. Пӗрле выляса ӳснӗ ача чух халӗ ӗнтӗ эпир ҫамрӑксем пурте хулана туртӑнатпӑр, ҫапах та атте-анне килне час-часах пулӑшма килсе ҫӳретпӗр. Пӗтӗм ҫу кунӗсем ялтах кӳршӗсемпе пахчара туслӑ иртеҫҫӗ. Туслӑ пурӑннинех нимӗн те ҫитмест тесе ҫырса хӑварнӑ Радимир. Килӗшетпӗр сирӗнпе эпир Радимир та Радимир ҫырса хӑварма манса кайнӑ хулара хваттерте пурӑнать Радимир. Радимир кӳршӗ подъездра пурӑнать. Эпир унпа кӳршӗсем ҫавӑнпа та Радимир салам сана. Мӗнех, кӳршӗсем патне хӗрӳллӗ саламсем паян чылай вӗҫӗҫ-ха. Алиса Алексеева ҫак сӑмахсене вара шӑрҫаласа хӑварнӑ. Салам, эпӗ Шелттем ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн кӳршӗсем тӑванран та тӑванран. Тӑванрах, ҫывӑхран та ҫывӑхрах, пӗр килти пек пурӑнатпӑр, ӗҫре те, уявра та яланах пӗрле савӑнатпӑр. Хамӑрӑн юратнӑ кӳршӗсене салам вӗҫтерес килет. Сергеевсен, Сафроновсен, Кручковсен ҫемйисем патне ӑшӑ ирхи салам тенӗ Алиса. Тав тӑватпӑр, эпир те ҫак сӑмахсем ҫумне сирӗнпе пӗрле хутшӑнатпӑр. Лада Маркизова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр тет. Чӑнах та ялта, кӳршӗре пушӑ пӳртсем ҫеҫ ҫынпа хутшӑнма тата кӑштах утма тивет. Хулара вара те кӳршӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ иртнӗ эрнеренпех. Ирӗн-каҫӑн тем шаккаҫҫӗ, пӗри теприне киле кӗртмест. Ҫӗрле алӑкран шаккани те чан ҫапнӑ пекех илтӗнет. Ну, хаваслӑ ӗнтӗ, хӑҫан та пулин лӑпланӗҫ пуль-ха, тесе ҫырса хӑварнӑ ватӑ. Кӗтетпӗр, тен, лӑпланӗҫ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ ҫын, ҫавӑн чухлӗ хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ, хӑйне евӗрлӗ сӑнар тата хӑйне евӗрлӗ характер теҫҫӗ. Ҫакӑнтан та ӗнтӗ сирӗн еплерех кӳршӗсем пуласси нумай килет. Ытти шухӑшсемпе эпир Ольга Кондратьева шӑрантаракан «Кам-ши ман телейӗм» ятлӑ кӑмӑллӑ юрӑ хыҫҫӑн паллаштарӑпӑр. Пирӗн шутпа, вышкайсӑр пысӑк телей вӑл лайӑх кӳршӗсем лекни. Ольга Кондратьева кам пирки ӗмӗтленет-ши, пӗлер-ха. Курман тӗлӗкре. таврана. Ҫич тӗспе тӗрлет манӑн кантӑка. Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Капланса килеҫҫӗ хура пӗлӗтсем, тӳперен ӳкеҫҫӗ ӑшӑ тумламсем. Пӗр пӗччен утатӑп ансӑр сукмакпа, шӑппӑн ҫеҫ юрлатӑп санӑн юрруна. Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Кам-ши манӑн телее, эс мӗн ятлӑ кала? Пур-ши манӑн хӗвелӗм е ку ҫумӑр кӑна? Телекуракансемпе тачӑ ҫыхӑнура пулма хӑнӑхнӑран кам-ши сирӗн телейӗр тесе ир-ирех кӑларӑма васканӑ май ыйтсассӑн пирӗн хисеплӗ телекуракансем тесе хуравланӑ пулӑттӑмӑрччӗ эпир. Васкасах эсир ӑсатнӑ ытти шухӑшсемпе те паллаштарас тетпӗр. Анастасия Воробьева ҫырса янӑ ырӑ ир пултӑр. Мария тата Дмитрий тенӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Авалхи китаецсем кашни кӳршӗ тӑванран та ҫывӑхрах тенӗ. Ку чӑнахах та ҫапла, эпӗ ҫак каларӑшпа килӗшетӗп. Эпӗ сире хамӑн чаплӑ кӳршӗсем ҫинчен каласа парасшӑн. Вӗсем ҫинчен эпӗ мӗн пӗчӗкренех пӗлетӗп. Вӗсене ҫемьери ҫынсем тесе шутлама та хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Эпӗ питӗ илемлӗ вырӑнта кун ҫути курнӑ. Пысӑк мар Тӑвай районӗнчи Йӑнтӑрчӑ ялӗнче. Ачалӑхри ӑшӑ та ҫепӗҫ аса илӳсем туллиех. Вӗсенчен нумайӑшӗ шӑпах кӳршӗсем пирӗн пата хӑнана килнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗнпе юнашар пысӑк та туслӑ ҫемье пурӑнать. Вӗсем ырӑ кӑмӑллӑ та уҫӑ ҫынсем. Яланах пулӑшма хатӗр. Ҫӗрулми кӑларнӑ чухне е лартнӑ чухне, утӑ пуҫтарнӑ вӑхӑтра пӗрмаях пӗр-пӗрне пулӑшу аллине вӑхӑтра тӑсса паратпӑр. Эпир кӳршӗсемпе нихӑҫан та вӑрҫӑнмастпӑр. Пӗрмаях пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳретпӗр. Эпӗ хамӑн кӳршӗсене питӗ хытӑ юрататӑп. Уявпа саламлатӑп вӗсене. Юрату, ӑнӑҫу тата ҫутӑ телей пиллетӗп тенӗ. Анастасия, тавах сире. Ҫамрӑк пулсассӑн та эсир. Туслӑх тата вӑй вӑл сумлӑ кӳршӗсенче пулнине аван пӗлетӗр. Сильва Казакова тата ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет, лайӑх кӳршӗ тӑванран та ҫывӑхрах теҫҫӗ халӑхра. Ку чӑнахах пулӗ. Ӗлӗкех уйрӑмах ялсенче кӳршӗ-аршӑпа питӗ туслӑ пурӑннӑ. Ӗҫлемелле-и, савӑнмалла-и, яланах кӳршӗпе пӗрле. Лайӑх пускил тӑванран хаклӑ тенӗ авалтан, кӑшт маларах, авалрах пулнӑ ку чӑн та ҫаплах. Пулнӑ ӗлӗк вӑл ҫапла, туслӑх пулнӑ халӑхра пур пӗрле, ҫук ҫурмалла, сан ҫынпа пайламалла. Халь вара те самани улшӑнса пырать, те урӑх сӑлтав, анчах та кӳршӗсемпе калаҫмалли те тупӑнкалать. Улшӑнчӗҫ ҫав вӑхӑтсем, урӑх халӗ ҫыннисем туслӑх ҫук вӗт вӗсенче кашни хӑйшӗн ҫӗр ҫинче. Хулара вара вуҫех те пӗр-пӗрне палламастпӑр. Кашнин пурнӑҫ хӑйне май, тикӗс юхмасть вӑл пӗрмай, тем те пулать пурнӑҫра. Ҫынлӑха упрар чунра. Асӑрхаттарса хӑварма ватет Сильва ҫырать. Пускил вирьялсем хушшинче кӳршӗ тени пулать кӑна пӗлетпӗр эпир Сильва. Сӑвӑ йӗркисен авторӗ вара Элӗк районӗнчи Шӗмшеш савӑнче пурӑнакан Владимир Николаевич Трофимов. Тавах сире, Сильва. Ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисемпе пӗрле хӑвӑр шухӑшӑра уҫӑмлатнӑшӑн питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек шухӑшсемпе паллашмашкӑн сӑмах патӑмӑр та халех пурнӑҫлар тетпӗр. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, сумлӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи ирте эпир ҫӗнтерӳҫӗне палӑртма хатӗр. Шӑпах та ыран Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ ятарлӑ инкеклӗ телей спектакль пулать. Ӑна иккӗмӗш хут кӑна куратӑр-ха эсир, вӑл премьерлӑ спектакль тесе палӑртмалла. Ҫак спектакле ҫитмешкӗн, иккӗн кайса килмешкӗн пӗр йыхрав хучӗ парнелетпӗр паян. Кама парнелетпӗр-ши, Дима? Ҫак йывӑр ӗҫе яланах сана хушас килет манӑн. Ма тесессӗн кашни телекураканӑн шухӑшӗ уникаллӑ, хӑйне евӗрлӗ, лайӑх, кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та арҫынсем вӗсем тата та хӑйне евӗрлӗ уйӑрма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе эсӗ пурнӑҫла. Ман шутпа, Радимир Семенов тивӗҫлӗ ҫак парнене, ҫавӑнпа та эпир ӑна саламлатпӑр. Кӳршӗсем пулнӑран та ӗнтӗ парне тӑвас терӗн пулӗ-ха. Эпӗ савӑнатӑп ҫеҫ ҫакӑн пек шухӑшсем хӑварнӑшӑн тав. Радимир, сире пирӗнпе ҫыхӑнса билетне илсе кайма ыйтатпӑр, саламлатпӑр. Тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Халӗ пӗчӗк тӑхтав пулӗ. Тӑхтав хыҫҫӑн эпир сумлӑ хӑнапа калаҫӑва пуҫлӑпӑр. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те хаклӑ куракансем. Ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова ҫавӑн пекех сирӗнпе ир пулсан кӑларӑм. Савӑк кӑмӑл-туйӑм, телейлӗ вӑхӑт сунатпӑр, кӳршӗсемпе туслӑ пурӑнма ыйтатпӑр. Хамӑр кӑларӑм малалла тӑсӑлни пирки пӗлтеретпӗр. Яланах ҫак вӑхӑтра эпир хамӑр тӗпеле килекен сумлӑ хӑнасемпе паллаштаратпӑр. Паянхи ир те пирӗн тӗпеле ҫав тери хисеплӗ хӑна пуянлатать те илемлетет тесе палӑртас килет манӑн. Паян пирӗн пата ир-ирех васкаканӗ вӑл Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн этнокультура вӗренӗвӗ кафедрин ертӳҫи Анна Семеновна Егорова. Анна Семеновнӑпа эпир ҫулсеренех мӗнпур чӑваш халӑхӗ хушшинче иртекен пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пирки сӑмахласшӑн. Сывлӑх сунатпӑр сире, Анна Семеновна. Ырӑ кун пултӑр. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир Чӑваш наци телевиденине ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Питӗ лайӑх кӑмӑлпа ҫитсе ӗлкӗртӗм ӗнтӗ. Пирӗн кӗҫех пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулмалла. Кӑмӑл япӑх пулма пултараймасть. Халь ӗнтӗ сирӗн хӗрӳ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫапла. Ҫак тапхӑр пирки каласа кӑтартӑр-ха. Палӑртса хӑвармаллах ӗнтӗ пирӗн телекуракансем вӗсем илтнӗ пулӗ. Яланах ҫак диктанта эпир чӑваш чӗлхи кунне халаллаттӑмӑрччӗ. Ҫак кун пӗр кун маларах е пӗр кун каярах ирттереттӗмӗрччӗ. Кӑҫал вара улшӑнусем. Кӑҫал ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш диктантне чӑнах та эпир кӑшт каярах ирттеретпӗр. Ытти чухне вӑл 23-мӗшӗнче, 24-мӗшӗнче пулаканччӗ, 25-мӗшӗнче пулма пултарнӑ. Кӑҫал ҫак чӑваш чӗлхи кунӗсем вырсарни куна лекрӗҫ те тата ытти уявсем пулчӗҫ пулмалла. Ҫак куна куҫарчӗҫ эрне вӗҫне. Вӑл пирӗн ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗр сехетре чӑвашсем пурӑнакан ял-хулара иртмелле. Ку вӑл питӗ сумлӑ пуҫару тесе палӑртса хӑвармалла. Хӑҫан пуҫарса янӑ, миҫемӗш ҫул иртет тата сирен ахӑртнех тӗрӗслесе тӑнӑ май ятарлӑ статистика та пур. Тӗнчен хӑш-хӑш кӗтесӗсенчен хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак диктант пирки пирӗн телекуракансене каласа парсамӑр. Ну, малтан пулса иртни ҫинчен кӗскен кӑна каласа хӑваратӑп пуль ӗнтӗ. Чи пӗрремӗш хут диктанта пинте, ой, 2013 ҫулта ҫыртӑмӑр. Вӑл ун чухне чӑнах та пӗрремӗш хут ҫырнӑран пулмалла, питӗ пысӑк пулӑм пек пулса иртрӗ. Хӑйне майлӑ кӑсӑклӑ ҫӗнӗ япала пулнӑ пирки. Ну, паллах, ун чухне пирӗн чи пысӑк йывӑрлӑхӗ тӗрӗслесси пулчӗ пуль. Мӗншӗн тесен ют ҫӗршывран та килекенсем пулчӗҫ, ытти регионсенчен, хамӑр республикӑран. Пӗтӗм диктант тексчӗ тӗрӗслемелле. Пирӗн оргкомитета килнӗ. Вӑл вӗт-ха шутлӑр пинӗ-пинӗпе тӗрӗслесе. Вот каҫхи вунпӗрччен тӗрӗслетпӗрччӗ. Темиҫе кун, темиҫе кун. Ӑна эпир вӑл ӗҫе такама та явӑҫтарнӑ. Ну, кайран эпир мӗнле шутларӑмӑр? Чӑнах та, тӗрӗслесе ӗлкӗрме йывӑр. А ҫыраканӑн информацине хӑвӑртрах пӗлес килет. Эп миҫелӗх ҫырнӑ? Пиллӗклӗхе унта, виҫҫӗлӗхе. Ҫавӑнпа та халь вара вот пирӗн площадкӑсем, лапамсем пур, диктант ҫырмалли лапамсем пур. Ҫав лапамсенче ҫыракансем вӗсем хӑйсем ҫыртараҫҫӗ, хӑйсем тӗрӗслеҫҫӗ. Ага, вара ҫав пӗтӗмлетӗвне пирӗн пата ярса параҫҫӗ. Эпир вара, сӑмахран, пирӗн патра иртет те Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче ҫырнӑ ӗҫсене тӗрӗслетпӗр тата почтӑпа ярса панӑ ӗҫсене. Сӑмахран, эпир 2013 ҫула таврӑнтӑмӑр. Ун чухне эпӗ те шкул ачиччӗ-ха. Пӗрремӗш хут пуҫарнӑран ман шутпа унта хутшӑнакансен йышӗ те ҫав тери нумай пулнӑ пулӗ. Эпӗ астӑвасса Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен шкулӗнче темиҫе кабинета пухӑнса ҫыраттӑмӑрччӗ. Вот темӗнле вӑл питӗ кӑмӑллӑ уяв евӗрччӗ пирӗншӗн. Диктант-ха хӑратмалла пек. Ҫапах та ҫак йӗркелӳ ӗҫӗ пирки сӑмаха малалла тӑснӑ май 2013 ҫултах эсир, Анна Семеновна, шӑпах та диктант ҫырса пиллӗк илекенсене Хыпар хаҫат ҫине пичетлесе кӑларнӑччӗ. Ҫак саманта астуса юлнӑ. Паянхи кун вот вӑл е ку диктант ҫыракан хӑй еплерех оценка илнине мӗнле пӗлме пултарать? Эпир халь мӗнле тӑватпӑр? Вот йӗркипе калам-ха малтан. Вот ҫак диктантӑн пӗлтерӗшӗ ун, тӗрӗссипе каласан, чи пысӑк пӗлтерӗшӗ, чи пысӑк тӗллевӗ мӗнле ҫырма пӗлнине тӗрӗслесси мар, чи пысӑк пӗлтерӗшӗ вӑл чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумӗпе хисепне ӳстересси. Унта вот чӑвашсем хӑйсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Паллах, задачисем нумай. Тӑван чӗлхерен, тӑван кӗтесрен, тӑван ҫӗршывран нимӗн те хаклӑ, хаклӑ ҫуккине аса илтересси. Вот чӑваш чӗлхипе ҫырма пултарнине тӗрӗслесси. Тата вӗт-ха ҫавӑн пек ҫынсем пур тата. Хӑйсем тахҫанах шкултан вӗренсе тухса кайнӑ. Хӑйсем чӑвашла мӗнле ҫырма пултарнине тӗрӗслесе пӑхас килет вӗт-ха. Вот, сӑмахран, 20 ҫул каялла вӗренсе тухнӑ. Тен, правилӑсем те улшӑннӑ 90-мӗш ҫулччен вӗренсе тухнӑ пулсан. Мӗнле ҫырма пултаратӑп-ха диктанта? Вот ун пек тӗрӗслеме те май туса парать ӗнтӗ. Вара диктанта ҫырсан икӗ тӗрлӗ ҫырма пулать, малтанах каласа хӑварам. Пӗрремӗшӗ вӑл наци радио хумӗсем ҫинче диктанта вулаҫҫӗ те, тӑван радио хумӗсем ҫинче, наци радиовӗн хумӗсем ҫинче. Вара ҫынсен ӗнтӗ ҫырас текенсен ҫырса пымалла. Ҫырма юрать компьютерпа та Word-па наборлама юрать, ҫырма юрать алпа та. Анчах та кайран ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫавна сканер витӗр кӑлармалла та вот пирӗн сайтра кӑларнӑ адреспа чув диктант 2021 анчӑк майл пӑнчӑ.ру адреспа ярса памалла. Тепӗр мелӗ вӑл ятарлӑ вырӑнта ҫырасси. Шупашкарта ятарлӑ вырӑнсем чылай пулаҫҫӗ. Чи пысӑк лапамсем вӗсем Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ, Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, унтан Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин наци библиотеки, эсир унта каятӑр пуль ӗнтӗ, тата ҫывӑхра вырнаҫнӑ шкулсенче. Кашни ҫыннах вот хӑйсен пурӑнакан вырӑнта инҫех мар шкул пулсан унта кайма пултараҫҫӗ. Ку вӑл Чӑваш Республикисем пирки кӑна сӑмах пулмасть, Чӑваш Республики ҫинчен кӑна сӑмах пулмасть. Ытти республикӑсенче те, ытти регионсенче те ҫавӑн пекех тума пултараҫҫӗ. Паллах, шкулсене кайса ҫырасси вӑл чӑвашсем пурӑнакан вырӑнта кӑна май килет. Сӑмахран, пирӗн чи нумай пурӑнакан регионсем Чӗмпӗр облаҫӗ, Пушкӑрт Республики, Тутар Республики тата ну, Самар облаҫӗнче пур ӗнтӗ, ыттисенче сахалтарах. Унта шкулсем пур-ха, вӗсем ӗнтӗ ҫав чӑваш ялӗсенче, чӑваш шкулӗсенче кайса ҫырма пултараҫҫӗ. Енчен те ун пек май ҫук пулсан, пирӗн диктанта ҫырма пулать вот радио итлесе. Тата эпир хамӑр институтӑн сайтӗнче ссылка лартатпӑр. Ну, радио, хӑш-пӗр чӗтретен радиопа итлеме май ҫук. Тӗрлӗрен пулма пултарать. Пирӗн тата кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх, эсир илтнӗ, илтменӗ. Эпир кӑҫал хамӑр диктант сӑн-сӑпатне Константин Доброхотова суйласа илтӗмӗр. Ун ҫинчен илтнӗ ҫапла вӗт. Вӑл блогер пирӗн. Вӑл ӗнтӗ ҫак ака уйӑхӗн пӑтӑрмӑшӗнче шӑпах хӑйӗн юлташӗсене интернетра унӑн тусӗсем нумай. ТикТокра, Инстаграмра вӑл диктантне ҫырса хатӗрленӗ тӗрӗссипе каласан. Ӳнер ҫырчӗҫ. Ҫав вӑтӑрмӑшӗнче пӗр сехетре вырнаҫтарать те вара унӑн юлташӗсем кам ҫырӑннӑ, ыттисем те юлташланма пултараҫҫӗ унпа. Вӑл вуланине итлеме итлесе ҫырма пултараҫҫӗ. Ку интернет тетелӗнче. Ку интернет тетелӗнче. Мӗнле Ку ытларах лайӑх ҫӗнӗлӗх. ҫамрӑксем валли ӗнтӗ, аха. Ну ӗнтӗ эпир ҫак чӑваш чӗлхине пирӗн халиччен мӗнле пулса пырать? Ытларах чухне шел пулин те 13-мӗш ҫулта чӑнах та питӗ лайӑх асӑнтӑр, вӑл уяв пек пулчӗ. Унта чылай ҫын хутшӑнчӗ. Поэтсем, писательсем, артистсем, тӗпчевҫӗсем. Кам пыма пултарать, лапамсене пынӑччӗ. Радиопа та итленӗччӗ. Пирӗн интернет ӗҫлеме те пӑрахнӑччӗ ҫыру килме питӗ нумай пулнипе. Мӗншӗн тесен диктантне ҫырнӑ хыҫҫӑн 10-15 минут хушшинче яма тӑрӑшмалла. Ну, каймасан вӑхӑт ытларах иртме пултарать ӗнтӗ. Анчах та ырана тепӗр виҫ сехетрен те яратӑп тесе шутламалла мар. Халӗ вара ҫак диктант ҫакӑн чухлӗ пынипе он вӗт-ха нумай вӑхӑт пырсан кӑшт вӑл мӗнле калас, кӑшт тӗксӗмленет, мӗнле хӑнӑхса ҫитет. Хӑнӑхса ҫитнӗ халӑх пӗлтерӗшне туйма пӑрахатпӑр-и, ҫавӑнпа кӑштах ҫӗнӗлӗх кӗртес тесе вот интернет уҫлӑхӗнче те диктанта ҫыртарас терӗмӗр. Халь пирӗн юлашки вӑхӑтра ытларах вӗт шкул ачисем те вӗрентекенсем ҫыраҫҫӗ. Ҫапла. Ҫавӑн пек диктант иртсе каять. Шкул ачисене те вӗрентекенсем хистесе ҫыртараҫҫӗ. Ну, шкул ачисем вӗсене ятарласа диктант ҫырмасӑрах диктант ҫыраҫҫӗ вӗсем ҫулталӑкӗпе. Вӗсем Кунта тата тепӗр диктант тата тепӗр диктант. Ну, паллах, учительсем ӗнтӗ ахаль ку диктанта журнал ҫине лартма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Тепӗр диктантне хӑйсем планланӑ диктантне ҫыртармаҫҫӗ те, кӑна ҫыртараҫҫӗ те. Ну, ку вӑл темле кӑсӑклах мар, темле пӗлтерӗшӗ чылай пек ҫапла вӗт. Хӑйсен ирӗкӗпе чылай халӑха, вот уйрӑмах ҫамрӑксене интернет уҫлӑхӗнче те чӑваш чӗлхине сарас тӗллевпе турӑмӑр ӗнтӗ ҫакна. Пӑхатпӑр, мӗнле пулса пырать. А ман ыйту текст пирки. Кӑҫал мӗнле текст суйласа илнӗ? Е ку вӑрттӑнлӑх пулман? Паллах, вӑрттӑнлӑх, Дима! Ну, авторне калама пултаратпӑр. Авторне калама юрать. Ну, ку таранччен эсир пӗлетӗр, астӑватӑр пулин те, Юрий Сементер текстне те илнӗ. Марина Карягина та ҫырнӑччӗ ятарласа. Александр Артемьевӑн ҫырнӑ хайлавӗнчен илнӗччӗ. Юрий Скворцовӑнне те илнӗ. Ҫавӑн пекех эпир вот 19-мӗш ҫулта пуль, 19-мӗш ҫулта Тани Юна хисеплесе, Тани Юн ятне аса илччӗр тесе ҫамрӑксем, ыттисем те ятарласа ҫыртартӑмӑр Владислав Николаева. Питӗ аван текст ҫырса пачӗ. Ятарласа ҫыртарнӑ текст вӑл пирӗн сайрарах тӗл пулать. Темшӗн ҫыравҫӑсем ҫырасшӑн мар, килес ҫул валли тен ҫыраҫҫӗ пуль. Ну, кӑҫал вара эпир. Вот диктанта чӑваш чӗлхи кунне кӑна мар, ҫӗнӗ чӑваш ҫырлӑхне туса хунӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа ирттеретпӗр те. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирӗн вӑл. 150 ҫул эпир чӑваш чӑвашла ҫыратпӑр. Халь мӗнле ҫыратпӑр, ҫавӑн пек ҫыратпӑр. Малтан вырӑс саспаллисемпе ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Юхма Мишшин хайлавӗ тӑрӑх хатӗрленӗ текста суйласа илтӗмӗр. Текст пирки ыйтӑва малалла тӑсас килет. Епле майпа ҫак суйлав иртет-ха? Мӗн чухлӗ ҫыравҫӑ вӗт-ха вӗсен ҫав калавӗсем, повеҫӗсем, сыпӑкӗсем питӗ пархатарлӑ тесе палӑртас килет. Паллах, паллах. Суйласа илме тепӗр чух йывӑр та. Вот кӑҫал та эпир мӗнле пирӗн министерствӑран приказ килчӗ диктант ирттермелли ҫинчен. Эпир тӳрех конкурс пӗлтертӗмӗр. Хамӑр сайтра вырнаҫтартӑмӑр. Тӗрлӗ ну, хыпарта та каланӑччӗ, радиора та пӗлтернӗччӗ. Текстсен конкурсне ирттертӗмӗр те. Кӑҫалхи пек нумай текст килмен пирӗн. Шел пулин те, паллах, ҫыравҫӑсем хутшӑнмарӗҫ. Анчах та кунта ытларах вӗрентекенсем хастар пулчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут текстсем суйлама воспитательсем хутшӑнчӗҫ. Ача сачӗсенче ӗҫлекен воспитательсем, ҫавӑн пекех студентсем. Студентсем хутшӑннӑ тӗслӗх пулманччӗ-ха. Тата чи интересли урӑх республикӑсем те хутшӑнчӗҫ. Чи нумай хутшӑнаканни вӑл Пушкӑрт Республики пулчӗ. Стерлитамак филиалӗнче, вот Пушкӑрт патшалӑх университечӗн Стерлитамак филиалӗнче вӗренекен студентсем ярса пачӗҫ текстсем. 30 ытла текст килчӗ ҫав палӑртнӑ кун валли. Анчах та тепӗр кунхине тата пирӗн тепӗр пилӗк-ултӑ текст килнӗччӗ. Ҫапла пулса тухрӗ вара 40 ытла текст. 40 ытла текстран шӑпах темиҫе ҫын та пӗр текста ярса панӑ. Вӗсем калаҫса татӑлмасӑрах тӗрлӗ регионтан, тӗрлӗ професси ҫыннисем, учительсем анчах пулнӑ пулсан, эп ҫавна яратӑп, эс те ҫавна яр тесе калаҫса татӑлма пулать пек. Кунта тӗрлӗ регионтан пулнӑ пирки тӗрлӗ професси ҫыннисем, пӗри воспитатель, тепри студент, тепри чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Ҫавӑнпа пулин те пӗр Юхма Мишшин текстне те суйласа илтӗмӗр. Пӗрре ҫав текста темиҫе ҫын ярса пачӗ. Тата пире ҫак ӗҫ йӗркелӳ комиссийӗ пайташӗсене ҫак текст ытларах килӗшрӗ. Ну, текст хӑш хайлавран, хӑш сыпӑкне илнине калаймастӑп ӗнтӗ, вӑл вӑрттӑнлӑх. Ҫапла, хамӑра тӗрӗслеме, тӑван чӗлхене тата ытларах тӗпчеме ҫыратпӑр эпир ҫак ӗҫе. Вот хамӑра тӗрӗслеме тетпӗр те, хамӑра тӗрӗслесе чӑнах та пилӗк илес тесен пирӗн пата занятисене килме юрать, консультацисене. Эпир ӑна хӑҫан килмелли вӑхӑтне тата адресӗсене Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ текен баннер пур сайтра. Ҫав сайтра вырнаҫтарнӑ. Вӑл чӑвашла тӗрӗс ҫырма вӗренмелли, аса илмелли занятисем ятлӑ. Пӑхма пултаратӑр. Пӗрремӗш заняти пирӗн куҫа-куҫӑн иртет. Вӑл паян 2 сехетре паян Чӑваш Республикин вӗренӳ институтне 2 сехет тӗлне килсен эпир кӑштах вот тӗрӗс ҫырас вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштаратпӑр. Паллах, хальхи вӑхӑтра вот ик сехетре ӗҫ вӑхӑчӗ вӗт-ха. Каҫхине те халь ӗҫрен час каймаҫҫӗ, уявсем, тӗрлӗ уявсем, вот республика шайӗпе иртекен уявсем тата пур. Ҫавӑнпа та ыран эпир тата 4 сехетре Zoom текен хушӑм пур пирӗн платформа, ҫапла вӗт. Zoom хушӑмра тепӗр заняти ирттеретпӗр. Унта вара кирек кам та хутшӑнма пултарать, 4 сехет валли нумайӑшӗ, нумайӑшӗ пулмасан та ытларахӑшӗ тен ӗҫрен пушанаҫҫӗ. Ӗҫрен те кӗме пулать. Ҫул ҫинче те микрофона чарсан, Zoom-а телефонра вырнаҫтарсан. Кирек ӑҫтан та, кирек хӑш ялтан та, кирек хӑш хуларан та, кирек кам та кӗме пултарать. Zoom-а кӗмелли ссылкине шӑпах пирӗн институтӑн сайтне вырнаҫтарнӑ. Ыран, паян килмесен, ыран 4 сехетре пурне те Zoom хушӑмра кӗтетпӗр. Ман ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ тата. Акӑ эсир пилӗк паллӑ пирки каларӑр та, пилӗк, тӑваттӑ пилӗк паллӑ илекенсем нумай-тӑр-ха. Анчах та иккӗ илекеннисем пулнӑ-и ҫакӑ 2013-мӗш ҫултан пуҫласа? Пулнӑ, пулнӑ. Ну, иккӗ илекенсем пулнӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен. Ытларах камсем иккӗннӗ пуль. Иккӗлекенсем вот хӑш-пӗр чухне вӗрентекенсем шкулсенче кӗҫӗнрех классенчисене ҫыртараҫҫӗ. Вот ача ҫырас килет пулсан мӗншӗн чарас? Ҫыртӑр, тӗрӗс ҫырать те тӗрӗс мар-и тенӗ пек. Уйрӑмах вырӑс шкулӗнче вӗренекенсем, вӗсем ха программи те урӑхларах. Ҫавӑнпа вӗсен кӑштах иккӗсем тӗл пулкалаҫҫӗ. Ман пеккисем икки илкелештӗр ӗнтӗ тата. Ҫук пуль-ха. Вот, вот консультацие пырӑр. Тӗрӗслесе пӑхнӑ. Икке лартма тӑрӑшмастпӑр. Ҫавӑнпа хӑрамалла мар. Тата енчен те паянхи занятине те пыраймасан, ыранхи Zoom хушӑма та кӗреймесен, эпир тата хамӑр сайта презентаци формипе материал вырнаҫтарнӑ. Унта шӑпах хӑш-пӗр правилӑсене аса илмелли материал вырнаҫтарнӑ. Пӑх-ха, мӗнле пӗтӗмпех чӑмласа параҫҫӗ. Чӑмласа кӑна ямалла, Дима. Аха, пӗтӗмпех туса паратпӑр, чи кирли тытмалла та ҫырмалла. Ҫав вӑхӑтра вӑхӑт тупмалла. Чи кирли кӑмӑл пулмалла. Но пирӗн вӑхӑт нумай юлать, мӗнле юлать, эпир кӑштах каласа парма пултарать вӑрттӑнлӑхсемпе. Вот пирӗн мӗнлерех йӑнӑшсем яраҫҫӗ ытларах, мӗнле йӑнӑшсем пулма пултараҫҫӗ, кӑшт асӑрханма, тен, пурте пыраймаҫҫӗ. Вот, чи малтанах диктант текстне вулатпӑр. Диктант текстне вуласан пӑнчӑ лартмалла мар, ой, ҫырсан. Диктант ятне ҫырсан. Диктант ячӗ сӑмахран пултӑр. Чӗмпӗр шкулӗ. Ун пек ятлӑ мар, урӑхла калатӑп. Чӗмпӗр шкулӗ пӑнчӑ лартмастпӑр. Унтан тӳрӗ пуплевлӗ предложенисем пулма пултараҫҫӗ. Тӳрӗ пуплевлӗ предложенисене эпир кавычкӑра ҫыратпӑр е тире лартатпӑр, ҫавна асӑрхануллӑ пулмалла. Пунктуаци йӑнӑшӗсем нумайрах ӗнтӗ. Асра тытмалла. Ну, хӑш-пӗр предложенисем тӳрӗ пуплевлӗ пек те пулма пултараҫҫӗ, тӳрӗ пуплевлӗ мар та пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑна эпир пысӑк йӑнӑш тесе шутламастпӑр. Хӑш-пӗрисене тӳрӗ мар пуплев пек йӗркеленнӗ пулсан, уйӑрма ҫук тесен вот эс Мария пирӗн чӑвашла чылай вӗреннӗ, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Астӑвать пулӗ ӗнтӗ. Анчах та хӑш-пӗр текстсенче вот тӳрӗ пуплевлӗ предложенисем тӳрех куҫа курӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗсене ӗнтӗ вара кавычкине те лартмалла, тӳрӗ пуплевне кавычкӑна илмелле. Унтан запятой кӑшкӑру палли е ыйту паллине те лартмалла, кайран тире лартма та манса каяс ҫук. Эп ялан калап, тӳрӗ пуплев малта тӑрать пулсан автор сӑмахӗнчен ун йӗри-тавра тӑватӑ паллӑ пулмалла, шутласа пӑхӑр тесе. Тире лартмасан, тире лартсан ӗнтӗ виҫӗ паллӑ пулать. Пӗр йышши членсем пулма пултараҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ҫул пулма пултарать-и, пултармасть-и калас килмест. Ҫул, вот сӑмахран, Чӗмпӗр чӑваш шкулне 1868 ҫулта уҫнӑ тесен пирӗн 68 хыҫҫӑн дефис лартас ҫук, мӗш ҫырас ҫук, 68-мӗш. 68 ҫыратпӑр та цифрӑпа, ҫулта тӳрех. Вот унта йӑнӑш яраҫҫӗ. Вӑл традицине кӗнӗ ӗнтӗ пирӗн. Паянхи кун вара мана кулленех пӑшӑрхантаракан ыйту темелле пулӗ. Мӗнле вӗренсе ҫитейместӗп тесе яланах вӑрҫатӑп. Сӑмахран, кун-ҫул, ҫӗршыв, ҫакӑн пек сӑмахсене еплерех ҫырмалла-ха? Эп хама, эп хама халь шкула таврӑннӑ пек туятӑп. Чӑваш чӗлхи урокне килме. Вот, эрне кун ҫырмаллах диктант аса илетӗр халь. Вот ҫӗршыв кӑш уйрӑмтарах калаҫу, мӗншӗн тесен ҫӗршыв сӑмаха мӑшӑр сӑмах пек дефиспа ҫырма палӑртнӑччӗ. Анчах та темиҫе ҫул каялла тӑван ҫӗршыв пӗлтерӗшпе тенӗ чухне, Родина пӗлтерӗшпе ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫырма ирӗк пачӗҫ. Чӗлхе комиссийӗ пӑхса тухрӗ. Ҫавӑнпа ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫырсан йӑнӑш тесе шутламастпӑр. Уйрӑм ҫырсан та йӑнӑш мар. Уйрӑм йӑнӑш. Уйрӑм йӑнӑш пулать. Е дефиспа, е пӗрле ҫыратпӑр. Анчах та вот чӗлхе комиссийӗ йышӑннӑ пирки тӑван ҫӗршыв пӗлтерӗшпе ытларах палӑрать ӗнтӗ пирӗн. Пӗрле ҫырсан юрать ӗнтӗ. Анчах та пӗрле ҫырнӑ словаре тухса ӗлкӗреймен-ха. Словаре хатӗр, кӗҫех кӑлараҫҫӗ пуль. Анчах та ытти мӑшӑр сӑмахсене кун-ҫул терен, уй-хир, хаҫат-журнал тата ытти йышши сӑмахсене, паллах, дефиспа ҫыратпӑр. Тав сире хуравшӑн. Эсир, паллах та, ҫав тери лайӑх пуҫару пуҫланӑ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерекен диктант. Ҫапах та ҫакӑнтах тепӗр ҫивӗч ыйту та тухса тӑрать. Юлашки лару-тӑрӑва пула пӗлетпӗр ӗнтӗ, хулари шкулсенче тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине еплерех вӗреннине. Ҫакӑ статистика ҫинче курӑнать-и? Халь диктант ҫинчен калаҫатпӑр пулсан, паллах, вӑл та палӑрать пуль. Мӗншӗн тесен хула шкулӗсенче чӑваш чӗлхине халь ашшӗ-амӑш суйласа илнипе вӗренеҫҫӗ вӗт-ха. Шел пулин те, пур ача та вӗренмест. Малтан вӗт-ха, вот, сӑмахран, кӗҫӗн классенче ҫыртанман пуль-ха, тӑххӑрмӗш класра класра 25 ача, 25 ачи те диктант ҫырма пултарнӑ. Халь класра 25 ачаран пилӗк ачи тӑван чӗлхене суйласа илме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та диктанта ҫыракансен шучӗ ӗнтӗ хула шкулӗсенче ман шутпа чакать. Анчах та ун вырӑнне вот интернетра ҫыракансен шучӗ ман шутпа ӳсет. Вот пирӗн, паллах, ҫав йыша ӳстерес килет. Пӗлтӗр коронавируса пула кӑшт сахалтарах пулчӗ. Мӗншӗн тесен ятарлӑ лапамсем ӗҫлемерӗҫ. Ӑна пурте хӑйсен килӗсенчен ҫырчӗҫ. Кунта, паллах, татах чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен тӳпи питӗ пысӑк пулчӗ. Вӗсем ытти чухне диктант ҫыртарма хӑнӑхнӑскерсем пӗлтӗр те лӑпкӑ ларма пултараймарӗҫ. Шкул ачисене те хӗтӗртсе тӑчӗҫ пулин те, хавхалантарса тӑчӗҫ. Тата ял ҫыннисене нумай ҫыртарчӗҫ. Чылай ҫын вот пирӗн сайтӑн ҫав диктант ҫырнӑ вӑхӑталла пӗтӗмлетӳ вӑхӑтӗнче пӗтӗм ял-хула чӑвашла диктант ҫырчӗ тесе ят панӑччӗ пулмалла статйине. Материалне пирӗн сайта вырнаҫтарнӑ, унта эпир ҫырса хӑварнӑччӗ. Аха. 90 ҫултан иртнӗ ҫынсем те ҫырчӗҫ. Асаннесем, кинемейсем, мучисем питӗ савӑнтарчӗ. Вот вӗсем фотосем те ӳкерсе янӑччӗ. Асламӑшӗ юнашар ларать, ачи юнашар ларать е икӗ вот аппӑшӗпе йӑмӑкӗ пӗр килте пурӑнаҫҫӗ, иккӗшӗ те 90 ҫултан иртсе кайнӑ, анчах та диктант ҫырса лараҫҫӗ. Ага, кӑҫал та пӗтӗм чӑваш диктанчӗ тӑххӑрмӗш хут иртнӗ май тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗрлештерессе тем пекех шанатпӑр. Но туссем, ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир нумайлӑха сыв пулашмастпӑр. Пӗтӗм чӑваш диктантне ҫыртаракан лапамсенче тӗл пуличчен тетпӗр. Паянхи ир пулсан кӑларӑм хӑни Чӑваш Республикин Вӗренӳ институчӗн этнокультура вӗренӗвӗ кафедрин ертӳҫи Анна Семеновна Егорова пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле вара ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир пултӑмӑр. Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, сывӑ пулӑр!